hommikust ja tere tulemast tagasi minu kanalile kuskilt põnevamast kohast kui mu elutuba. Me oleme Tallinki laevaga, mitte selle uue, aga pärast tagasi tuleme selle uue laevaga. Ja me lähme päevasele Helsingi kruiisile ja te ei kujuta, et see oleks napilt ära jäänud, sest ma olen siiamaani olnud haige. Aga täna mul on palju parem olla, sest et ma eile mängin põhimõtteliselt palved siin kõrgemate jõudude poole. Terve päev, üks laps on mul kaasas, arvake kumb, see väiksem. Noelike on mul kaasas, ta peaks ammu juba magama, nii et ma ei tea, vaatame, kas ma saan ta magama. Igatahes me oleme Burger Kingis, ma võtsin espressoga shake'i, sest mul on kõht nii tühi. Ja let's do this! Võimaluse riietuga sooja. Päästeresti asuvad reisijate kogunemiskohtades. Ma näitan teile midagi üliarmsat. Ma näitan teile Noeli esimest passi, mille fotoautoga olen mina. Ma pean seda näitama niimoodi, et ma ei näita neid mingit taipilti nagu. Mingi saalpaperadu. Nii. Tšekkige seda. Ja ma olen nii üllatunud, et ma suutsin selle foto ise teha. Nii et selles mõttes läks üli kergesti sõigot. Aga nüüd me oleme varsti jõudmas Soome! Noeli esimene välja. Noeli esimene välja oma reis. Need on väga excited. Tal isegi tuleb excitementist toit üles. Me lähme jõuluvana sünnimaale. Esimene vaatamisväärsus. Kõik on nii ilus jõulune, nagu vau. Inimestel on T-särgid seljas. Ma ei tea, kas päris nii soe on. Aga vau, kõik on nii ilus. Nagu mõnus jõulu Helsingi. Kus on lumi? Miks mul on snowbootsid? Ja vaadake. Kui fun. Esimene peatus, of course, saab olema Starbucks, nii et me oleme suundumas Starbucksi. Ma nii excited mingi jõulu Starbucks. Linda läheb tegemas pilti. Kas tuleb lahe pilt? Saan teile näidata pärast. Ja ma loodan, et Noel veebikene magab. Siis on kõik ideaalne. Nii, fokuseeri. Peaga lähe. Ei fokuseeri. Nii. Tühjaks on ostetud, vaata. Ei ole ühtegi jõulu. Kaks jõulu kuuli on. Samad, mis järgmine aasta. Mitte ühtegi jõulu asja. Tühi maja. Me ootame oma kohvisid nüüd ja üks halb asi juhtus, aga trammis keegi läks mu topsi hoidja vastu ja see murdus ära. Nii et väga pettun. Aga mina võtsin gingerbread latte proovimiseks, mida ma ei ole vist. Tegelikult ma olen gingerbread latte proovinud kunagi ammu Londonis. Ja Linda võttis mis joogi? Ice caramel macchiato. Ta ikkagi võttis jääjoogi. Ma tahtsin nii väga jõulukappi, et ma selles mõttes loobusin. Tahtis ka tegelikult jää oma, aga vahet ei ole. Ja juba sõinget. Ah, teisa puhul. Vaadake, ma painin oma nime ja ta kirjutas õigesti. Nagu see on jõuluime. Aga ma ei taha veel maitsuda, ma kardan, et see on nii kuum. Aga okei. Ei, ma ei julge veel. Plus me tahame pilti teha, et see on mul hulletsin. No, proovime ära. Päris hea.
nagu hästi see piparkoogne kaneeline, siis hästi piparkoogne maitseaineline. Mõnus jõulu jook. Cheers! Järgmisena me lähme siis esimest korda jõuluturule. See on vist selle suure kirikuses. Siin me ei ole parem käinud. Sa oled kumbki ei ole, nii et see on meil midagi uut. Me oleme mega palju koos käinud Helsingis, aga mitte kunagi jõuluturul, nii et jah. Ja Noel vist pani silmad jälle kinni nagu Ray Faras, et ta magab. Me oleme mu lemmik rahamatu poes. Ja mingi siginsagin toimub siin. Ma otsin rootsikeelseid raamatuid, nii et me suundume sinna. Tere tulemast, Helsingi jõuluturule. Mikä armas? Armsad majad, kes seal on sul. Jah. Teist moodi ikka. Väga udu meil võtta. Igab kuus. Tuled ei põle. Elekter on Soomes ka kallis. Väga cute on siin pool juba, mingi väike tuli. Ja siis on siuksed üliarmsad majakesed, kus saab istuda. Need on väga, väga armsad. Me avastime uue Joe & The Juicy, kus ei ole väga palju inimesi. Ja kus toodet on seda kiiresti, mul kõklis nii tüli juba. Nii, ma näitan teile. Me kõndisime turult. Me kõndisime jõuluturult nagu linna poole, et minna poodidesse. Ja see ei tee peale, see on nagu uus, värske, mõnus. Näitame neid pilte, mis me koos tegime. Nii lõbusad. Nii lõbusad, tüdrukud. See oli fun, siuke jõulu vibes. Ma ütleks ikkagi, et meie jõuluturg on nagu natukene, ma ei tea, parem. Lihtsalt see, et kuuse tuled ei põlenud, oli nagu kuidagi imelik. Muidu ma oleks rahuselt tahtnud kuusega teha pilti, kus kuus küll nii mitte midagi ütleb. Aga noh, meil on energiakriis maailmas, nii et võibolla ma ei peaks. Noh, minu oma ehk. Minu asjad. Nii cute! Sa mõtled? Ja see on kõige parem smoothie, Power Shake. Alati. Nii kallis. Alati kohustuslik peatud ja vaadake, kui armsad jõuludoonatsid. Me oleme foorumi Arnoldsis. Ja see vend on, ta on lõpuks jõudnud sinna sügavasse unestaadiumisse. Nii põnevad kontenti. Issand jumal! Surnud. Linnuke, sellist kontenti ma ei plaaninud. Me olime trammiga teel sadamasse. Tramm sõitis autole otsa. Täpselt seal, kus oli meie väljapääs. Ainuke madal koht. Auto vastu ust lahti tehta. Välja ei saa. Siis kuidagi trepist üles. Üks Eesti meesterahvas aitas meid. Trepist üles, trepist alla. Ja parimad eestlased. Eestlased hoiame kokku. Ja nüüd me siis kõnnime, me oleme jumala kaugel ja me peame kõndima selle libeda maastikuga ruttu sadamasse, et me ei jääks maha uuest laevast, nagu okei, me teeme turboga, crazy. Mm.
me jõudsime laeva, meil on uue laeva peal. Mingi täiesti läbi, nagu me pidime põhimõtteliselt jooksma sinna see tramm. Okei. Okay. Sa tahtsid, et kaamera läks sinu peal. See trammi asi juhtus suht kaugel sadamast ja õnneks meil oli aega, aga me jõudsime laeva mingi. Ja sa tahad ise rääkida seda lugu. Me nagu ühesõnaga, me jõudsime täiesti läbi, aga me jõudsime, nii et olis kuud. Ja Noel oli nii tubli, Noel magas 3 tundi 40 minutit nagu laevast, laevani magas Noel, see on üli tubli. Ja nüüd on üleval, mis on fine. Ja vaatame varsti, vaatame siin uues laevas ringi, praegu see korrus tundub samasugune nagu Megastari peal, aga põnev ikka, põnevam kui muidu. Noel, su esimene reis on, olid väga tubli, olid esimene reis. Ära nüüd lõpus midagi ära rikku. Nii armas! Nii armas! Jaa, see on nii armas! Lähme teeme tõsist shoppingut. Mida asja? Isegi midagi on alles, vaata. No nii, ma olen ilusti koju jõudnud ja ma mõtlesin, et ma näitan teile ka, mis tänasest Soome reisist kaasa tuli minuga koju. Maha, jah? Noi. Jood morssi, või? Sisse. Cheers. Ei, ma sinna ei pane. Joo, see ära siis ma panen. No nii, ma olen nüüd tagasi oma kodus. Väsinud. Aga õnnelik üks edukas päev Soomest tehtud. Ainuke asja, mis oli crazy, oli see trammi asja. Jumal tänatud, et me täiesti viimasel hetkel ei läinud. Tänu sellele me ikkagi jõudsime laeva peale. Me saan kõiki asju osta, sest päris palju asju on siin kingituseks. Nii et ma üldse ei näita, mis ma ostsin näiteks tax free poest. Aga ma sain kingituseks sellise asja. Kylie Cosmetics headbandi. Nii cute, ma ei teadnud, et seda saab. Näitame veel, mis emme ostis Soomest või? Näitame veel või? Emme ostis endale ühed parachute pantsid saarast, mis on nagu velvetist. Ma ei tea, need on minu mõelest nii lahedad lihtsalt. Ma ei tea, kui hästi näete. Aga lihtsalt nii rahul selle leiuga. Siis ma ostsin oma rootsikeelse raamatu. Mul on üks autor, kellelt ma olen peaaegu kõik raamatud läbi lugenud, nii et ma võtsin ühe ainsa, mis seal oli, mida ma ei ole lugenud. Ma kiigun kaasa, kui ma kiigutan praegu Noeli. Väga raske on praegu filmida. Aga selle raamatu ostsin. Ja siis Starboxist ma ostsin jõulu. Kuuli, tahad näha, Pirn, või? Vaatasin nii lahe. Vaata, vaata. Vau, wow, Starbucksi jõulukuul. See ei tohi katki minna, Pirn. See katik. See ei tohi katki minna. Kall. Ma arvan, Noel on päris väsin. See viimane uinak. Oi, kui lahe jõulukuul. Viimane uinak praegu ebaõnnestus põhimõtteliselt. Paned selle siia kotti tagasi. Ei. Aga ära katki tee. Võtta seda ettevaatlikult. Põhimõtteliselt on kõik, see on kõik, mis ma ostsin Soomest. Ja see on kõik, mis ma ostsin Soomest. Ma ostsin veel mingid asju, aga need on kingitused kõik. Vaata seda, saab raputada niimoodi. Võta enda kätte. Kui julged, ma luban Björnilt seda hoida. Tuli Magda Beauty pakk, mille ma tellisin.
Ma tellisin proovimiseks selle Magic Touchi jumestuskreemi. Ma ei tea, olete te sellest kuulnud? Kõik nii haivitud nagu mega excited, et proovida. Ja kaasa tuli sõike seerum mingi. Sellelt samalt brändilt Bio Balance. Meigi asjad. Suur jõulukuul Starbucksi oma. Eelmine aasta ma ostsin Starbucksist jõulu ette, aga me käisime eelmine aasta veits varem detsembris nagu. Seal oli täiesti tühjaks tehtud kõik. Ja mul tuli üks asuase pakka. Ja. Ka kuuga. Tulid ühed alt laienevad kullentveeri püksid. Noh, need tunduvad nii mõnusad. Sellised basic alt laienevad nagu riip. Üksid hästi mugavad, casual, vaba aja omad. Vaata teile kõikki, vaata teile kõikki. Ja siis ma tõin veel hommikuks Arnoldsi donutsid, nii et see on mega exciting. Kas sa teed näidata jõulukooli? Olge! Näita jõulukooli. Ja ma tõin Björnil ühe kingituse, ühe siukse mingi jõulukommidega asja, mis oli nagu music box, kui sa keerad seda muusikat. Ostsin Tallinki poest. See juba põhimõtteliselt ei tööta. Ei tee muusikat. Sul tuli meelda, mis ma tule näita seda. Igatahes ma olen üliõnnelik, et mul hakkas nagu enesetunne. Täna hommikul oli niivõrd hea, et me saime minna Soome, sest see meie iga-aastane traditsioon olnud, ma ütleks. Ei ole mingit kommi. Lapsed tahavad mu tähelepanu, nii et ma lõpetan oma jutu ruttu praegu ära. Väga tore päev oli ja ma olen nii õnnelik, et me saime käia. Helsingi on ikkagi nii mõnus ja lahe. See jõuluvaib on ikka veits teistmoodi alati igas linnas. Ja uue laevaga saime sõita, see oli ka megatuus. Hästi värske, moderne, ilus. Väga megastaari moodi. Et jah, aga okei. Aeg voodis seal on nii-öelda peale seda pikka, väsitavad, aga mega lõbusat päeva. Ma olen nii väsinud, ma loodan, et ma olen homme ikka tervem, mitte et see on siis mingi tagasi löögi, et ma käisin reisil. Nii et ma lähen nüüd puhkama. Aitäh, et vaatasid!